Selamat ya, Bang, atas kenaikan jabatannya dari kemarin Danramil Sekadau sekarang jadi naik satu jabatan jadi Pabung ya, penghubung Dandim, Bang, ya. Selamat, Bang, selamat bertugas. Moga rezekinya lancar, bisa berbagi dengan Matawang Trio tentunya ya, Bang, ya. Horas, kami sapa. Iya. Selamat malam, selamat berjumpa lagi dengan Matawang Trio ya. Saya sapa juga dengan semua keluarga dulu yang ada di rumah dan juga semua keluarga yang ada di Batam ya, terutama untuk Batam dulu. Iya, saya sapa horas semuanya. Ada juga orang tua di kampung, bapak mamanya sehat selalu. Ada kakak, ada abang yang ada di kampung semuanya, Pinangsori Sibolga, juga Toba Basir. Iya, buat semua juga ada paribansa yang ada di Pekanbaru, Dumai, di Jakarta juga ada. Dan juga ada lae saya yang di Malaysia, Manalu. Saya sapa dengan horas, selamat menonton malam ini. Terima kasih. Baik, saya sapa kembali dari anak istri saya yang ada di rumah. Horas, selamat menonton. Dan buat warga Sigabir-gabir yang menjelang tidur, menonton dulu ya di rekan Solusi Batam, Mata Mual Trio. Horas par-Sigabir-gabir, horas Bagan Batu, horas par-Medan, horas Jakarta, horas ma hita saluhutna sian hami Mata Mual Trio. Baik, sebelum kita ke komen, kami akan membawakan sebuah lagu dari pinggiran Danau Toba dengan judul lagu Alani Tangiang. Semoga terhibur, nanti kita akan baca yang sudah masuk bergabung bersama kita ya. Kita coba dulu mengganti suasana, biasanya dari uning-uningan ke lagu. Tapi kita tunggu tetap ring uning-uningannya nanti ya, request. Sekarang kita buat dulu lagu, baru ke uning-uningan. Semoga terhibur dengan judul lagu Alani Tangiang. Tung gomos do inang dialualuhon ho tu Tuhan i, diboan ho arsak ni rohami. Ndang hea holsoanku di jolo ni gellengmi, ai tung lambok do rohami manganjuanju gellengmu. Nga tarida be inang na denggan pambahenanmi, nunga sahat be sude na sininta ni roham. Nga mauli bulung be sasude pinomparmi, dapot pasupasu ahu alani pambahenanmi. Semua karena berkat doa dari Ibu, bisa semua kita di perantauan sehat-sehat selalu mencari rezeki, ya. Ndang hea holsoanku di jolo ni gellengmi, ai tung lambok do rohami manganjuanju gellengmu. Nga tarida be sinta ni roha. Nga baru dibulung be sasude pinomparmi, dapot pasupasuan ala ni pambahenanmi, dapot pasupasuan ala ni tangiangmi. Mauliate ma untuk Ibu, ala ni tangiangmi boi sude hami dapot pasupasu. Terima kasih, semoga sehat selalu Mama yang ada di Pulau Samosir tentunya. Baik, iya, itulah. Kita sapa kembali yang pertama, ada di sana Ani Tina Dede. Bagus bajunya, guys. Ya, terima kasih. Ada juga Samuel Sidari di sana sedang menonton bersama kita, ya. Ada juga menonton dia, ya. Norteda Cinese Siahaan sedang menonton juga bersama kita. Horas mewah. Samuel Sidari request Mata Mual Trio, lagunya Bojak Bortung. Bojak Bortung. Sahat dope kaset ni tu songon i. Iya, sahat kaset ni ate. Na ngasing-ngasing i jo manjo. Na tabo-tabo ibaen, wah, Bojak Bortung. Ada Pak Rian Sinari sana ya. Hadir, tetap semangat. Iya. Destia Pinsor, selamat malam juga, guys, ya. Selamat malam. Norteda Siahaan, selamat malam, Mata Mual Trio, salam sehat semua. Selamat malam. Ada juga Ipari di sana, Kokom. Kokom sedang menonton bersama kita, ya. Songon na hatop tutup nangkaning. Nang nunga godang do haroa pamasukan haroa, songon na hatop tutup imana. Hatop tutup nangkin. Hatop imana tutup, bah. Hape naeng manggotap pe dope annon aku. Nga godang sadari on berarti. Ndang adong janji ni imana i, anu, gotap pe hupotong pe. Ima songon ala sundat. Sundat. Ala tutup nantong nangkin. Ada juga di sana Kecapi Maut sedang menonton juga bersama kita, ya. Ada juga Mas Mai Lucianti Lumban Tobing. Iya, horas, selamat malam kembali Mata Mual Trio. Horas juga. Horas, horas. Kokom di sana, holan na mokol jaringan nami, Ipar. Nangkok ho tu ginjang ni kalapa i. Tu ginjang ni kalapa i. Iya. Boha do i Bukit Indah, mokol. Nga bukit imu. Nga bukit. Iya. Aren Sinurat sedang menonton juga bersama kita, ya. Ada juga istriku tercinta di sana, Sigalingging Mauli, sedang menonton, ya. Sambil baen obat, angka obat gatal i, so gabe aha on. Gatal-gatal. Gatal-gatal on. Kecapi Maut di sana, gas inna. Iya. Ani Tina Dede, salam sehat untuk personel Mata Mual Trio, guys. Salam juga, ya. Salam dan dibagikan dulu, ya. Iya. Di-share dibagikan dulu. Ya, di-share, ya. Penonton kita sudah mencapai, bah, atau turun, nak 70, atau 65. Iya, Rikson Hutahaean. Sibirong-birong, lae, siap. Sibirong-borong, lae. Sibirong-birong, goar maksudna i. Alai, baen jo, bagi jo da. Atik na siborong-borong do. Sibirong-birong. Alana sibirong-borong, lae. Iya. Tangkas jo baen da, alana siborong-borong, na sibirong-birong. Rikson Hutahaean, patangkas jo kali da. Wendehon hami pe, sibirong-birong, goar. Iya. Iya, sibirong-birong do. Bagi on lae jo da. Baik, di titik 100 baru kita nyanyikan, ya. Istri saya di sana. Asik. Iya. Akhirnya Mata Mual Trio live lagi. Baju baru pula lagi. Iya. Iya. Live, bah, terus live pesta. Iya, ya. Pesta. Masih hamu. Seruling Tobing sedang menonton bersama kita, ya. Pak Rehan Sinari Trio hadir, tetap semangat. Hadir, mauliate, ya. Kasihan. Bagi jo, bagi jo, Pak Rehan. Iya. Ani Tina Dede, Sinari juga dong, Among, iya. Iya. Berganti-ganti do hami. Berganti-ganti do na live on na. Memang kami masih satu atap bersama mereka. Satu rumah, ya. Iya, ada di sana Metro Purba. Sedang menonton juga bersama kita, ya. Na landong on i do tahe kan? I do. I do, te. Joy Tobing juga sedang menonton bersama kita. Joy Tobing juga, ya. Pak Rehan Sinari Trio, siap boru, inna. Siap boru, inna. Iya. Tu namboruna i di. Tu namboruna i dokkon ate. Ana Krispa sedang menonton bersama kita. Tor na karas-karas i do nang jalo ni ton. I do. Destia Pinsor, baju baru ya, guys. Iya, asik. Iya, pemberian dari itok kami, Destia Pinsor. Terima kasih untuk itok kami yang cukup baik, Destia Pinsor, ya. Mauliate da, ito. Atas kostumnya, mauliate, ito. Gorok rejeki. Marjilem Mata Mual Trio on ate. Iya. Memang molo setiap live hita ganti baju. Olo, olo, ndang siap lama. Ndang siap be. I do. Ada pemberian do sude. Harga ndang pola hupersoalkan. Yang penting seragam. Iya, mauliate da, ito, na. Mauliate, ito Destia Pinsor, sehat selalu keluarga, ya. Samuel Sidari, good morning, selamat malam. Ah, tingkos so baen, amang hela. Ah, tu simatuam si Iya do. Amang simatua dison. Aduh, amang tahe. Baen ma. Amir Siahaan, horas, manonton dope, ompung ate. Love, love, love you. Tolong jo dokkon jo tu anggingku na di Amerika ya, sama nonton jo imana, boru paraen mangajar brik nuaeng, mangajar sikola. Pagi tong jam 9 ma nuaeng isi. Jam 9 pagi. Alai naeng mangajar nuaeng rantong. Alai molo birian na boru dibuka stok na ate. Iya. Iya, sian Amerika dibagikan dan diikuti ya tentunya. Iya. Ada Stephen Sarzana ya. Untuk membuka, kirim dulu bintang biar tambah semangat ate. Iya, dikirimkan dulu tong. Mengirimkan 200 bintang. 200 bintang. Mauliate. Terima kasih. Kebetulan sesen on sesen bintang ganda masih ya. Iya, masih. Untuk bulan Maret kita masih ada posisinya hari terakhir ini ya. Bintang ganda. Ini terakhir bulan, bulan terakhir, bulan terakhir. Jadi kesempatan ada target kita 10.000 bintang harus dikirim. Iya. Jadi kita targetkan dalam bulan ini harus tercapai 10.000. Kita golkan dulu sama-sama ya, 10.000 bintang. Ndang golkan, gas do. Gaskan. Ya, saru. Nurtaida Siani sana request dong. Beringin Sabatola versi uning-uningan. Sia Beringin Sabatola. Oh, uning-uningan ibana ate. Ho ijaha. Beringin Sabatola alai uning-uningan. So pasti ya. Songon inna muse. Songon na seksi Mata Mual Trio na ate da. Wah, saur wah. Ndang tanda na gonduk be. Joy Tobing, selamat malam buat Mata Mual Trio. Semangat terus, sehat selalu buat Mata Mual Trio. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Ada di sana Martinus Silaban, Martinus. Martonius. Martonius. Martonius Silaban, hatop pe mangoli. So binoto hami pe ma ho dope. Doli-doli pe ari mana? Doli-doli. Aha ma doli-doli saur matua. I do. Da, hatop pe mangoli da sa. Asa marende hami resepsi. Joy Tobing di sana jempol. Ah, sudah datang itu kita yang setia menemani kita di setiap live ya. Iya. Rita Putri Situmorang. Aduh, hujan tadi ya, sampai petir ito di sana deh. Sedang menonton bersama kita. Horas ito, Rita Putri. Ada juga di sana Ampara Sidoli, Pak Bor Manullang. Pak Bor Manullang. Iya. Horas untuk Pak Bor Manullang. Abangku do rauba. I do. Olo, berengku do i. I do. Horas tulang. Gabe berena. Ayo muse. Iya. Kecapi Maut, horas. Horas juga, horas, horas. Selamat malam. Selamat malam. Horas. Haryono Simanjuntak hadir, Batu Aji. Ada juga Rickson Hutahaean tadi udah diperbaiki lagi, si Birong-birong lae katanya. Oh, iya. Oh, siap. Rickson Hutahaean. Hayan. Hutahaean. Iya, Hutahaean ya. Iya. Si Birong-birong. So pasti kita goyang. Kita akan bergembira malam ini ya. Kalau bisa lagunya jangan yang sedih-sedih di-request ya. Kita goyang terus. Ito Rita Putri Situmorang, selamat morning Mata Mual Trio, Jakarta Timur hadir ya. Di masa level 3 ini ya. Terima kasih to. Metro Purba, songon na palebar hu suara inna. Palebar hu. Mandokon tu au do. Apa si ho idokkon i ya. Samosir Sidari, diganti ma laguna gabe Jujung Goar Hiamang. I do tong. Jujung Goar Hiamang ya, i do tong. Si Bojak Bortung inna berfu di. I do Bojak Bortung. Wah, wah, wah. Nah, wadi. Oke, ada di sana lagi Metro Purba tadi udah dibilangnya ya, orang palebar. Oke, nga i pagelebar satoru tong. Iya. Ada di sana juga Samosir Sidari, no pulsa inna be, isi jo tong. Ada di sana. Boleh pulsa ada sebui. Amir Siahaan. Love, love you. Love, love you, Ompung. Hadir. Hadir, Ompung, ya. Iya, terima kasih. Iya. Kawan-kawan Ompung yang ada di Jakarta, Ompung, tolong diarahkanlah untuk mengikuti Ompung ya, karena ada sikit lagi kok. Ya. Ada Gamal Gomal Tampubolon di sana. Ada juga Jeffrey Samosir sedang menonton bersama kita. Ada juga Samosir Sidari. Iya, ada juga istri saya di sana, Sigalingging Mauli. Keren. Iya. Samosir Sidari, baju baru. Baju baru. Pinta-pintana. Nari Minggu ma ra i. Pinta-pinta nari Minggu ma ra manuhori inna. Daong, baru-baru pinta-pinta nari Minggu ma ra inna. Daong, daong. Molo baju nami on nga adong sabulan on dipake hami. Ndang na pola nangkon sapinta-pinta manuhori baju. Masih bersedia angka istri nami di jabu. Sian Bandung baju on, bah, langsung. Cibaduyut. Panel Panjaitan ada di Bengkong sana ya, selamat menonton ya. Ada juga abangku di sana, Amron Simanullang, Amron sedang menonton juga bersama kita. Dang komen ate. Ang dong. Pak Bor Manullang, horas tulang, semoga sukses. Oh, amin. Iya, horas berengku, horas, horas. Bagihon di sida. Bagihon torus. Ada juga saudara kami di sana, Anggiat Hutajulu. Mantap. Hutajulu. I do tong. Deste Pinsor, olo angka itongku, sama-sama inna. Iya. Na tongku ni mauliate. Oh, iya, iyalah itongku. Joko Nuning, Joko Lampung. Iya. Iya. Rickson Tayan, hutor lae, iya. Iya, iya. Rita Putri Situmorang, mantap ya, baju merah kotak-kotak ya, itongku. Iya. Iya. Iyalah, biar berkotak-kotak katanya ya. Jangan apa lagi. Ripail aja. Gaskan lae ya, Tiban Kampung. Digas terus. Tikam ya. Tikam, Tiban Kampung ya. Tiban Kampung bersama Tiban Lama Tilam ya. Horas laeku, gaskan lae. Horas, horas. Share sebanyak-banyaknya dibagikan lae. Horas, dibagihon, dibagihon, dibagihon. Iya, Dion Tambunan. Oke, gaskan. Ya. Dibagihon jo, gurang jo. Destia Pinsor, request lagu dong. Turpuk Parngoluan. Truk parngoluan. Ciptaan Pak Imran Tobing tahe. Ciptaan ni, iya, ditunggu ya. Mami ya. Salah satu personil dari Mata Mual Trio ya, Pak Imran Tobing menciptakan Turpuk Parngoluan ya, atau Turpuk dari Tuhan. Ditulis ya, itokku ya, so pasti ditunggu ya, ito. Iya. Lagu perdana, lagu baru dari Trio Mata Mual ya. Elkan Pardede, horas borngin na uli ces. Horas borngin juga. Nur Intan Barasa, malam, salam horas sian Cibinong, Bogor. Bogor. Iya. Salam juga buat Cibinong ya, Bogor. Ya. Ada juga istri saya di sana, Sigalingging Mauli. Mantap. Mantap, mantap itu, mantap. Panel Panjaitan, mantap udah. Mata Mual Trio sukses ya. Mauliate. Bagi kojo abang di Bengkong, Bengkong sekitarnya. Oh, lu baik. Na adong di handphone mi ma bagihon ma, ate. Dibagi jolo 100 ta ende on, ate. Si birong-birong enak kan ngani. Ada di sana pariban saya, Juliana Ida Simatupang sedang menonton ya. Ditunggu requestnya pariban. Salam semua bagikan sama Amora 93 ya. Ya. Iya. Ada juga di sana servis mesin kopi kita. Oh. Baen hamu ma jo na tabui. Na tabui. Siap. Iya, siap, siap. Nur Intan Barasa dan share itu. Nga di-share. Terima kasih, ito. Sudah di-share. Kembali istri saya di sana, tercinta Sigalingging Mauli. Mauliate share-nya ito. Ku Rifael aja. Iya. Ajak Partiban menonton ito. Partiban, iya, yang bolong. Partikap. Iya. Ito. Gas, gas, ini masuk. Ada Devi Sartika di sana, Muara hadir ya. Iya. Terima kasih buat teman dari Muara. Devi. Iya, Devi. Iya. Devi. Muara. Tidak tong. Devi. Devi Sartika. Oh, ini pariban saya, adiknya, adik ni si Juliana Ida. Oh, iya. Adik ni si Juliana Ida Simatupang, oma siap bulan ni halak i. Oh, iya. Sartika. Horas Muara da, patudu jo tu nantulang antong asa manonton nantulang antong da. Iya. Secara khusus kebetulan ndang paribanku pe ho do bah. Marga Simaremare mangalap kan. Oh, iya. Anggingku do i suamimi, berarti anggi borungku nama ho do bah. Oh, iya. Alai anggo kakakmu paribanku do tong. Olo, inang ni ma tong. Anggi boru da, mulai songon ari maranggi boru nama tong au. Olo, ompung mi, ompungku ma i ma. Anggo nantulang tetap nantulangku. Oh, iya. Kakak ngai tetap paribanku tong, ibotona alai ko kan. Horas ma da. Iya, horas. Anggi boru, bagihon ma tu sude donganmuna na adong di Muara. Tajaha hamu otik nai na mono, jekkuan Pudan Naga. Mantap tulang. Di dia Bang Juler Pak Angel. Di jabuna do ra nasida, di jabuna. Memang tau dope ra i miga moli bah. Jekkuan Pudan Naga, mantap inna. Si artis Tampubolon. Sajabu Sirang Podoman, bos. Siap. Aduh, ya. Oh, iya do. Si artis. Iya, ari sana Pak Bormanullang, baen jolo tulang lagu Sirang Podoman. Oh, iya, ide te. Bos, ide te, Sajabu Sirang Podoman. Iya, udah catat bere ya. Pak Bor. Berarti dua manjalo. Oh, berarti dua manjalo. Dua orang ya, ada Pak Bormanullang satu. Iya, Romauli Simanjuntak. Servis. Ya, mantap. TPL tadi satu. Iya. Pak Enos Khalid Margana, endehon ma jo lae. Oh, otik nai lae da. Otik nai. Oh, so tung gabe, adong mabiar hami. Ai so ijaha komen nami, sai dikomen, so adong ijaha. Romauli Simanjuntak. Unang adong na terlewat. Pak Enos Khalid Margana, endehon ma jo lae, inang kete. Siap. James Tingki. Tiga Dolok sekitarnya hadir. Hadir, iya, Tiga Dolok on, dao nai dope on tu Seribu Dolok. Seribu Dolok, iya. Nga mambali ya. Iya, Sigalingging Mauli istri saya di sana. Ayo yang belum bagikan, bantu bagikan ya, saudara. Iya, Tororo Mauli Simanjuntak. Sikupang hadir. Hadir Sikupang. Iya, terima kasih buat Sikupang ya. Juliana Ida Simatupang, selamat malam Mata Mual. Selamat malam, pariban. Iya. Iya. Iya, kalau ada yang mau ngasih donasi, ada tertera di situ ya. Tobing Seribu Raja, penggemar berat Mata Mual Trio nih. Ya. Langsung mengirim 300 bintang. Langsung mengirim 300 bintang. Memang, berarti godang rejeki. Dewi Sarastina, Sarastina. Bang, baen jo lagu Burju ni Dainang i, Bang. Burju ni Dainang, dicatat dulu ya. Oh, iya, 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 dicatat ya. Jadi sebagai informasi, kebetulan kita tidak boleh melewatkan, kalau masih sempat kita bisa baca masih sedikit, bisa kita usahakan baca ya. Harus kita baca ya. Karena kemarin ada komplainan, kok aku komen tak ada dibaca-baca, inna kan? Baca-baca. Alai on, mohon maaf, molo dung on di Tolu Rasu imana manonton, nga gabe marjulak. Baik, ada di sana Muntar Sinaga. Dimaklumi ma ate. Papua Barat hadir. Iya, terima kasih buat teman-teman dari Papua. Aman do Papua i do. Papua Barat. Aman do. Songon dia do. Iya. Randy Ringo, Pekanbaru Riau hadir. Molo ke Pekanbaru pasti do aman i. Aman do i Saudi ate. Iya. Na dia ma parjolo baenonta? Ya, sesuai dengan urutan tadi ada si Birong-birong tadi duluan ya. Si Birong-birong. Kita goyang langsung ya. Goyang dulu langsung. Kita akan bergembira terus ya. Rita Putra Situmorang request lagu Itokku, Cintaki Cinta Mati. Cintaki Cinta Mati. Iya, dicatat dulu ya itu ya. Ini itokku yang cukup baik. Iya, Kokom. Iya. Na sopir lintas, na supir lintas do Lae Simaremare. I do. Ba i do tong. Iya, dulu memang bawa ALS dulu dari Aceh sampai ke Jakarta, tapi karena memang sesuatu kawan yang mengajak ke Batam, ayo martrio kita katanya. Jadi samping i martrio pe tong ma boan lintas alai na biru i. Nah, dengan jurusan Batu Aji, Muka Kuning, Batam Center, Batam Jodo, ya. Jadi molo naeng adong naeng laho bersenang-senang bisa menonton, ada videonya di mobilnya itu, Prewi Pilagi. Bisa menonton di situ videonya Mata Mual Trio nyanyi ya. Silakan di stop nomor 11 ya, warna biru. Oke, baik. Kita akan bergembira dengan request-request yang pertama tadi ada di Sibirong-birong. Kita akan goyang dulu ya. So pasti kita bergoyang di tempat sebelum ke request berikutnya ya. Terima kasih yang sudah mengirimkan bintang, moga jadi berkat. Bentuk apresiasi untuk Mata Mual Trio, bisa tetap berkarya, tetap kita bisa bertutur sapa setiap live-nya gitu ya, dengan mengirim bintang. Kita tunggu juga yang belum mengirim ya. Iya, jangan lupa dibagikan ya. Mata Mual Trio. Samosir Sidari, lintas Bimbar, Batam, Jakarta. Betul sekali. Ada di sana Fendi Sitorus sedang menonton, si jago, aha tahe, si jago utak-atik. Iya. Si jago utak-atik tahe. Si jago utak-atik. Iya, Rita Putri Situmorang, bagi hamu jo dongan hasian. Iya. Siap. Lagu berikut ada permintaan dari Rickson Hutahaean dengan judul lagu Sibirong-birong. Birong. Molo Sibirong-birong maeng. Kita goyang, kita goyang. Ingkon las rohanta. Asa mago pe legi sai ate angka batuk-batuk i. 2 minggu hita marbatuk. Asik. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol do dapot. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol do dapot. Hey! Laho do ahu, laho do ahu marbute, tu Siantar do ahu marproyek. Laho do ahu, laho do ahu marbute, tu Siantar do ahu marproyek. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol do dapot. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol do dapot. Sijalianmu do laho marproyek, asa pajumpang do ho tu boru Jawa. Sijalianmu do laho marproyek, asa pajumpang do ho tu boru Jawa. Saonari tapasada ma rohanta marbute, ho tu ladang, ahu tu labotuan. I do. Saonari tapasada ma rohanta marbute, ho tu ladang, ahu tu labotuan. Barba. Naikkan terus penontonnya. Sambil digoyang dengan jempolnya Rita Putri, terima kasih toh. Asik. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol do dapot. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol do dapot. Sijalianmu do laho marproyek, asa pajumpang do ho tu boru Jawa. Sijalianmu do laho marproyek, asa pajumpang do ho tu boru Jawa. Saonari tapasada ma rohanta marbute, ho tu ladang, ahu tu labotuan. Saonari tapasada ma rohanta marbute, ho tu ladang, ahu tu labotuan. Sibirong. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol do dapot. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol do dapot. Asik. Iya, itulah tadi. Kita kembali ke komen lagi ya. Sibirong-birong. Langsung ya. Iya. Rikson Hutahaean. Mauliate laengku, inna. Terima kasih, sama-sama bintangnya, bintangnya. Istriku di sana Sigalingging mauliate ma, guys. Tahutur torus. Iya. M Manurung. Amin. Rita Putri Situmorang sudah marjoget ria, injak-injak bumi ya. Dan istri saya di sana, Sigalingging Mauli, sedang memandu sorak ya. Memandu sorak. Iya, M Manurung, malam itokku hadir dari Batu Aji. Batu Aji di mana, M Manurung? Iya. Rita Putri Situmorang juga marjoget-joget. Juliani Ida Simatupang dengan joget. Joget aha do goarna on? Joget aha do i? Sudah terus sarupa do si artis jogetna. Iya. Saha do alai ro, iya. Destia Pinsor, hutambai ma muse bintang on ate hamuna. Asa adong pasituakmuna. Dengan mengirimkan 200 bintang. Mauliate ito, godang marejeki. Godang marejeki ya ito. M Manurung, ya, jempolnya bertubi-tubi ya. Rita Putri Situmorang dengan joget-joget juga. Sigalingging Mauli juga istri saya di sana sudah berjoget, memberikan kita support ya. Ada juga di sana laengku Lapo Sonang Marsada. Lapo Sonang Marsada. Sama kita ya. Horas Lapo Sonang Marsada. Iya, laenta si Samosir. Kata lauti don, so tembak kita. Awas. Rita Putri Situmorang dengan jempolnya bertubi-tubi. Si artis Tampubolon, Sitompul. Ya, joget Karawang ya. Joget Karawang. Destia Pinsor hatinya sedang berhati-hati ya. Berbunga-bunga. Ido, ndang adong bunga isi dibaen. Iya. Lambang cinta do tong i. Iya. Boleh baen. Juliana Ida Simatupang memberikan jempol, ya. Support ya. Lapo Sonang Marsada, mantap. Iya, andigan do hami boi live di Lapo i le. Iya, baik hamu informasi tu hami. Siap do hami. Siap, siap. Parkibotna si artis Sitompul, boi de. Isi di mana te? Ido. Joy Tobing mengirimkan kita 300 bintang. Mauliate. Iya, terima kasih anakku ya. Rita Putri Situmorang, hutur hamu saudaraku. Siap, dihutur, dibagi terus. Nor Taida Siahaan sedang joget-joget injak-injak bumi ya. Injak-injak bumi. Rita Putri Situmorang juga joget Karawang. Sigalingging Mauli istri saya di sana, bantu bagikan amang bao. Toke Lapo Sonang Marsada, ado. Iya. Ado isuru tu amang bao na. Alusan ni lae on noni. Nor Taida Siahaan jengap injak-injak bumi ya. Mai Lucian Tuluba Tobing, semangat dan rendah hati. Terus Mata Mual Trio. Amin. Sedang mengirimkan kita 500 bintang. 500 langsung. Iya, terima kasih banyak ya, ito, boru. Sukses dalam pekerjaan, boru ya. Iya. Iya. Nanti dapot taruh nok kubereng on. Target kita memang ada 10.000 bintang ya. Dapot taruh target nok kubereng. Mudah-mudahan. 10.000 ya. Apalagi ro itonta par Jakarta, Rita Putri Situmorang. Bas, nger-nger dah. Iya, nger-nger on. Enggak ada satu bulan ini ya, enggak dapat malam ini, mungkin hari Minggu atau hari Selasa lagi live ya. Verti Gultom beri parna, asik, mantap. Iya. Metro Purba, hurang naik mi ni Mister Tobing. Iya. Ya, tolong diperhatikan mentor ya. Kembali istri saya di sana, Sigalingging Mauli sukses dan sudah mengirimkan kita 50 bintang. Iya. Terima kasih, Tokku. Rosmeda Hutabarat, bikin ito martangan pudi permintaan. Martangan pudi, iya, dicatat dulu ya, Pariban. Boru Hutabarat do di jabu. Iya. Dewi Sarastina, Sarastina. Salam dari Kalimantan, Bang, inna. Ya, terima kasih. Salam buat teman-teman dari Kalimantan ya. Panel Panjaitan, nunga hubagihon be, uda, inna. Toho do. Terasa do memang ison otik. Iya. Tor naik do i. Tor naik do imana. Tor bagihon ma sude ni handphone mi, ndang pola boha i. Olo. Alai unang dohot handphone na i. Ndang handphone panaek antong. Iya, bagikan. Ping di sana. Hadir Kalimantan Timur, sukses terus Mata Mual Trio, tetap semangat. Iya. Long wae do tahe on? Gultom. Iya. Amang boru si Gultom ate Ping. Ido. Na ganti do goar ni hana. Ada di sana itokku si cantik Lena Ninta Nurhayan sedang menonton. Boha do, laku do ho nasi ito dohot tomat i. Habis do. Ipalakku ma sude nang sanga aha. Ro udan. Olo. Kembali istri saya di sana, Sigalingging Mauli tetap mengirimkan kita 50 bintang kembali ya. Tambah lagi ya. Moga jadi berkat. Ninta Nurhayan, sukses selalu buat Mata Mual Trio. Amin ito. Iya. Destia Pinsor, naikkan dulu penontonnya hamuna. Iya, to, bagi ojo to. Bagikan, bagikan ya. Togar Sihaloho, Bekasi hadir. Iya, terima kasih. Iya, Bekasi di dia. Bekasi. Abang, au hian di Narogong do, au di Narogong. Hian do da. Iya, sonari nga i Batam au. I Batam be mana? Ada sekali Ping di sana, long wae, baen hamu jo lagu nostalgia rap. Bernostalgia. Baen hamu jo lagu nostalgia rap tu Tiga Raya. Rap ma hita. Oh, i do te. Siap, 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 siap. Tiga Raya. Tu Tiga Raya. So pasti ya, ditunggu ya. Iya, ada sana itu. Yang jelas satu persatu akan kita bawakan ya. Iya, yang belum kirim bintang ke Indomaret, Alfamart, isi saldo GoPay inna ito. Iya, ya. Iya. Pulsana i pe isi boi do tong, diisi pulsa, bisa lebih simpel. Iya. Isi kan 100.000 pulsanya, bisa mengirimkan sampai mungkin kalau 100.000 udah di kisaran 300 bintang itu. Jangan lupa di-share ya, yang belum mengikuti. Iya, klik Rekan Solusi Batam, ada titik tiga di sana ya. Diklik, nanti nampak dia kalau sudah mengikuti, nggak ada lagi di situ nanti tulisan ikuti. Kalau belum, pasti ada nanti di sana ikuti ya. Iya, begitu caranya untuk mengikuti Rekan Solusi Batam. Ya, di sana Ferdinand Marcos ya. Pekanbaru hadir. Iya, terima kasih buat teman-teman dari Pekanbaru, jangan lupa dibagikan ya. Iya, di Pekanbaru di mana nih? Iya. Iya, buat teman-teman, jangan lupa dibagikan ya, biar penontonnya naik ya. Dan jangan lupa juga kalau ada sedikit-sedikit rezeki, kirim bintang ya. Soalnya bulan 3 terakhir ini penggandaan bintang, habis bulan 3 belum tahu nantinya ya. Iya. Nah, ada di sana juga Randi Ringo ya, request, tapi belum ditulis. Iya, sudah menonton di sana, amangboruku. Dan Pink sudah mengirimkan. Sedang menonton ya. Hah? Ise, ise. Sempurna Musik, amangboru, Mas Pasaribu. Oh, menonton di sini, sedang tadi. Alana adong dope. Iya, amangboruku di sana, Pink Gultom ya, unang lupa rang rap tu Tiga Raya mengirimkan, sudah mengirimkan kita 50 bintang. Terima kasih buat bintangnya ya. Ferdinand Marcos, Pekanbaru, Marpoyan lae. Oh, di Marpoyan inna. Sigalingging ma uli terbaik. Ya, terbaik istri saya di sana. Iya. Baik, sebelum kita bergoyang dengan Beringin Sapotolanya, karena tadi baru bergoyang, kita ke request Samosir Sidari dulu dengan Jujung Goarhi. Iya. Ada di sana Mei Lusianti, Lumban Tobing ya, request lagu ya Mata Mual Trio, Boasa Ingkon Pajumpang. Mei Lusianti, boruta, iya. Terima kasih, Tuhan berkati. Amin, boru, amin. Boasa Ingkon Pajumpang. Iya, Borngin Suara Dongan. Iya, nga dapot anai. Iya, Randi Ringo request tulang Anak Panggoaran. Anak Panggoaran do manang na boru Panggoaran? Anak Panggoaran. Anak Panggoaran ma jo dituliskan ya. Anak Panggoaran? Iya, ada dong boru Panggoaran, dong Anak Panggoaran. Molo Anak Panggoaran, anak buha baju do binoto. Anak buha baju adong, anak na burju adong. Olo. Ada, pasti kita cari ya, jangan kecewa ya. Rita Putri Situmorang, na tu dia do laho parkecapi. Ai son do au ito, na mamereng lagu do au. Sai diparrohahon do ro au. Diparrohahon tong. Memang hami sudah bagi tugas do. Adong na mamereng lagu, adong na mangalului style, manang holan hami na tolu i sude. Hami do parkibotna, hami do parhasapina, hami do tongan do parsulimna. Jadi, iya, ada ito Sigalingging di sana ya, molo ndang bintang donasi, transfer pun dijalo do, iya. I do pas do ito, pas do ito. Dion Tambunan request, Bang Esterlina. Dion Tambunan. Dion Tambunan. Iya, Randi Ringo, anak na burju tulang. Anak na burju, so pasti ya, ditunggu semua ya. Randi Ringo. Ndang dua tong. Dion Tambunan. Dion Tambunan. Asa risu di. Esterlina. Randi Ringo, anak na burju. Eva Wales Manullang mengirimkan bunga ya, yang sangat cantik. Iya. Bunga sangat cantik, sangat mekar. Tor di siapa ito, Sigalingging Mauli do da ni. Eva Wales Manullang, Sergio Hasian. Oh, na tong. Dan kembali untuk pemberitahuan ya, kebetulan kita membutuhkan untuk mengikuti, caranya sangat mudah. Yang belum ya, yang belum mengikuti, buka Facebooknya di HP-nya, nanti ada titik tiga di sana, buka Rekan Solusi Batam, dituliskan aja Rekan Solusi Batam, nanti langsung dapat sana kelola mengikuti. Baik. Begitu langsung ada ikuti di sana ya. Kalau tidak ada lagi ikuti itu berarti sudah mengikuti ya, jangan lagi dikotak-katik ya. Sudah mengikuti. Berarti sudah mengikuti. Kita butuh sedikit lagi atas semua partisipasi teman-teman ya. Oke, semoga sehat selalu, tentunya dalam pekerjaan juga lancar, biarpun suasana kita sekarang ini ya global, global memang untuk apa ini ya, pandemi. masih berlanjut dari Jakarta itu saya dengar masih level 3 sekarang ya. Tapi tetap dijaga kesehatan, ya hindari kerumunan tentunya. Tetap cuci tangan, memakai masker ya. Oke, baik. Request berikutnya kita akan coba bawakan dari Samosir Sadari tadi ya. Jujung. Jujung goar. Goar hian, Bang. Moga berbahagia sambil bersantai ya. Hasianku na boi manjujung goar i. Huta on tondong marhoihoi, tung marsadi nang manggade pe huan. Asa sahat pinarsitami, tung boi hasea ho muse. Ia ne anak hasianku, tung burju ho damang ma na sikola i. Bereng angka na hasea i, na sinuan tubu do di dapotna i. Bereng na puas paiso, na lea pina ni pongosi. Jujung goar hian ma, jujung goar hian ma, paima so suda gogongki. Sai ulahanku do pasikolahon ho ale ama, molo hasea ho muse, anggiat boi ho pangunsandeanki. Paima so suda gogongki, sungkasungkaonku do pasikolahon ho. Marguru ma amang di rohami, tulushon ma cita-citami. Ya, seperti itu ya, Samosir Sadari. Huta on tondong marhoihoi, tung marsadi nang manggade pe huan. Asa sahat pinarsitami, tung boi hasea ho muse. Ia ne anak hasianku, tung burju ho damang ma na sikola i. Bereng angka na hasea i, na sinuan tubu do di dapotna i. Bereng au na puas paiso, na lea pina ni pongosi. Jujung Pasikolahon ho ale amang, molo hasea ho muse, anggiat boi ho pangunsandean i. Paima so suda gogongki, sai ulahonku do pasikolahon ho ale amang. Molo hasea ho muse, molo dung hasea ho amang, anggiat boi ho pangunsandean i. Anggiat boi ho pangunsandean i. Moga terhibur sana ya. Sama sadari. Iya. Ditunggu bintangnya ya. Kebetulan ini season bintang ganda ya. Bintang ganda. Saotik-saotik pe. Selama bulan Maret aja ya. Ini bulan-bulan ini terakhir, bulan Maret. Terakhir. Iya, satetek na otik do i. Molo sai manetek, banjir. Mallatak do i. Banjir. Ini yang otik-otik, ade. Nah, iya do. Iya. Kita lanjut lagi. Kembali, kembali. Nga ionjor tu ginjang on ne. Iya, Robin Simangunsong ya, satongkin pe di nipingkina. Iya. Satongkin pe di nipingki, ate. Satongkin pe di nipingki. Langsung dicatatkan ya, tidak akan terlewatkan. Iya, Eva Wales Manullang, siap edangku. Ferdinand Marcos mengirimkan 75 bintang. Terima kasih. 75 bintang, mauliate, moga jadi berkat ya, bentuk apresiasi untuk kami. Ada kakak saya di sana. Resmiwati Simatupang sedang menonton. Baik permintaanmu, Kak. Iya. Ya. Eva Wales nangkin jahamu on. Udah. Iya. Abigail Gorodi Sihotang sedang menonton. Istri ni Arta Musik, he. Iya. Oh, ini. Iya. Oh. Ada di sana Sahara Harahap. Iya. Horas. Horas. Medan Pancur Batu menyapa. Iya, terima kasih buat Pancur Batu ya. Iya, Panel Panjaitan, baen jo uda lagu di Tipa Utang. Au ndang solan na i Tipa Utang hita on ah. Ate, ale ende ma i ate, lagu ma i. Eva Wales mengirimkan bunga ya. Iya, Dewi Sarastina, Sarastina memberikan kita love. Iya, Tio Hasugian. Jempol. Eva Wales Manullang. Jempol juga ya. Jempol juga bertubi-tubi. Iya. Anta Marbun juga memberikan kita love. Serling Tobing, terima kasih buat semua teman-teman. Iya, terima kasih juga. Dan temen-temen. Anggo te, saya, ani, dari temen-temen ini, teman-teman. Eva Wales Manullang, iya, Tio Hasugian kembali, Iwan Manalu, mantap. Mantap. Eva Wales Manullang, mantap juga. Maria Osolina Simaremare, mantap itu suaranya, iya. Hotman Simaremare, mantap. Teresia Herlina Marpaung, tarik. Di hana do tarikon? Di hana do tarikon? Kembali di Juriantoni Hutagalung, sijalo piltik, sijalo, sijago aha do te tongon. Jago-jago memang, sedang menonton. Iya. Kembali Heri Sibarani. Laengku Mister Kecapi Maut. Itu dia holan tutu, alusi halak on. Juriantoni Hutagalung, sukses buat Mata Mual Trio. Eva Wales kembali, Samosir Sidari memberikan kita. Unang holan angka ho pakirimi, kirimi jo hami jo. Olo. Jokmu marbulak-bulak setiap aha. Iya, kebetulan on season bintang ganda ya. Iya. Jadi unang selama bulan Maret terakhir ini ya. Targetnya 10.000 bintang ini. Melda Siburian, karirnya semoga sukses. Amin. Amin, amin. Iwan Manalu, jaringan lelet. Ya, lelet, bagus. Ate, bagus. Tu ginjang-ginjang ra mungkin boi do. Olo. Samosir Sidari, lem sari nai hukirim pe bintangna. Oh, iya. Kita tunggu ya. Tapaima, anggo imana do. Iya. Miana Nainggolan, request jo ito, Tarsiat Ale Ndang Marmudar. Siap, so pasti ya. Ditunggu ya ito ya. Iya, ari sana Isar Store sedang menonton ya, Jurianto Hutagalung. Iya. Salam sehat sian Tikam. Tulang saya juga, Rinto Siahaan ya. Masih menonton tulang. Iya. Rinto Siahaan, ditunggu requestnya tulang. Masukannya yang mengedukasi ya tulang ya. Iya. Pendi M Situmorang hadir laeta. Ise do i? Ise? Situmorang, request Situmorang jo na bonggalna. Oh, Situmorang na bonggal. Adong muse, siap. Adong muse mauli. Ise? Piga-piga Facebook ni itomu on. Mauli? Iya, adong muse mauli. Nyon ni mauli memang, love. Ibaen, ibaen kita ni. Holan mauli ate. Iya. Ale ndang ito kan? Pendi M Situmorang, i do ito, itom de. I do. Nang memang tatu lae on. Iya. Ada Miana Nainggolan. Eli Siagian, horas dari Batam. Sudah dicatat itu ya, untuk Miana Nainggolan, ditunggu ya. Mauli juga keren. Ada juga itongku di sana, Perbawati Sitompul. Ompung Ganda ya. Oh iya, Ompung Ganda na bolon i tahe. Alana omakku pe Ompung Ganda do da. On boru. I do tong Ompung Ganda, tua. Olo, mangalapokkan marga Aritonang do. Marga Aritonang, Simaremare tong. Iya, ada Putri di sana. Surat Narara le. Putri, ale, lain na baru. Ise? Putri, na ale, Surat Narara lain na. Marlae ma, mungkin na akun ni itu i pake rada. Oh, i do. Olo, maratu tu iba. Untuk Ibu Era Gandhi, mauliate sudah menonton. Terima kasih, Bu. Ini di kantor DPRD Kota Batam ya. Iya. Tolong dibagikan ya, Ibu, seperti kemarin janjinya di mobil ya. Kawan-kawannya yang di kantor DPRD dibagikan ya, Bu, ya. Disuruh mengikuti kalau bisa ya, Bu. Iya. Yang mau aja, jangan dipaksakan ya, Bu. Ini Ibu ini pelanggan setia saya setiap pagi. Iya. Untuk berangkat kerja ke kantor DPRD Kota Batam yang di Batam Center ya. Sukses Ibu dalam pekerjaannya, Era Gandhi. Eldon Simarmata sedang menonton bersama kita ya. Amin. Iya. Terima kasih buat lek kami Eldon ya. Baik, ada tadi permintaan sebelum kita ke Turpuk Sitobing. Ada permintaan dari Sitompul artis, si artis Tompul, Sajabu Sirang Sapodoman dengan Pak Bor Manullang. Dua orang meminta Sajabu Sirang Sapodoman. Dua halak ate. Dua halak meminta. Setelah itu nanti kita tampilkan permintaan dari Despia Pinsor Turpuk ciptaan dari Mister Tobing ya. Sihol do tong roha mambege lagu ciptaan ni dongan on. Iya. Lagu perdana, lagu terbaru dari Mata. Baik, ada Sajabu Sirang Sapodoman. Ya, di sana Suarti boru Tobing sedang menonton. Ya, itongku ya. Iya, bagikan ya, ito. Iya, sambil kita dicari stylenya ya. Dan kita mungkin kembali bagi sahabat kami yang saudara-saudara kami semua yang mencintai Mata Mual Trio, minta dukungannya dengan membagikan dan mengirimkan sedikit-sedikit bintangnya ya. Kebetulan di session ini session bintang ganda ya. Sebagai bentuk apresiasi untuk kami Mata Mual Trio dan rekan pro, bisa tetap berkarya, bisa kita tetap bertutur sapa ya. Mudah-mudahan kami berdoa kita semua sehat-sehat. Tentu teman-teman kami, saudara-saudara kami semua sehat juga dalam mencari rezeki. Seperti itu ya. Baik, semoga terhibur buat Sitompul artis dan Pak Bor Manullang dengan judul lagu Sajabu Sirang Podoman. Sugari ma mohop ni roha di oloan, nunga denggan hita marsirang hasian. Alai holong dope rohangku mida ho, na ingkon rap hita na dua. Sai hupasinta do andigan mulak roham amang, asa adong amang marmudumudu gellengta on. Ai tung pe diseati rohangkon marnida ho amang. Sugari ma hujujur angka pambahenanmu, ndang sala au nang pe marsian sian ho. Alai sai huihuthon ma pangalaho di jolo ni sipangajaran. Ndang huparbagai parsirangan na nidokmi, Biar do rohangki laos dia-dia gellengta on, umbahen so huoloi damang tu parsirangan i. Molo tung ingkon sirang ma amang pangidoanmu, oloanku nama i ale amang. Alai adong amang pangidoanku, jolo sirang panarusan ma nian anakku Sipamudan on. Molo tung didok ho saja jabu sirang songon omanta, oloanku nama i ale amang. Unang dipatudu ho bohimi bohi na marbada, bahen ma engkelmi songon engkel siapari. Unang sai sungkun-sungkun amang sude gellengta on. Memang hanya lagu ya. Mudah-mudahan barang terjadi di kehidupan nyata te. Terhibur dengan lagunya, tapi jangan ditiru ya. Sugari ma hujujur angka pambahenanmu, ndang sala ahu pe marsirang sian ho. Alai sai hugunihon do pangalaho di jolo ni sipangajaran. Ndang huparbagai parsirangan na nidokmi, biar do rohangki laos dia-dia gellengta on, umbahen so huoloi damang tu parsirangan i. Molo tung ingkon sirang ma amang pangidoanmu, oloanku nama i ale amang. Alai adong amang pangidoanku, jolo sirang panarusan ma nian borunta Sipamudan on. Molo tung didok ho saja jabu sirang songon omanta, oloanku nama i ale amang. Unang dipatudu ho bohimi bohi na marbada, bahen ma engkelmi songon engkel siapari. Unang sai sungkun-sungkun amang sude gellengta on. Unang dipatudu ho bohimi bohi na marbada, bahen ma engkelmi songon engkel siapari. Unang sai sungkun-sungkun amang sude gellengta on. Iya. Molo tung pe songon i, bahen ma engkelmi songon engkel na biasa te, unang dipatudu ho adong masalah. Memang di dalam keluarga, kalau ada masalah keluarga tak perlu anak-anak tahu ya. Iyalah. Harus bisa kita simpan rahasia dan harus bisa kita pecahkan juga bersama. Jangan sampai marsitundalan antong molo mate. Ale holan aha mate, intermezzo ate. Olo, mama. Inga. Ada di sana istriku Maulia. Ini baru nggak medilai, ini baru nggak. Aduh. Oh iya, itu sih. Iya, kembali Mauli di sana ya. Kami di bawah, saya ada juga kembali Pink di sana. Ndang moru imana berarti, pantar do hami. Pink dengan berpayung hujan ya. Berpayung hujan ya. Udan do roha. Gerimis do nian. Isara udan ra. Oh. Rita Putri Situmorang, mantap, Mata Mual Trio. Mauliate ito, Rita Putri. Selalu di hati, sukses terus. Iya, terima kasih, Tong. Ada kembali sana Eldon Simarmata. Horas, Mata Mual Trio. Horas. Horas, Bo. Marina menyapa. Iya, terima kasih buat teman dari Marina ya. Marina di mana sih? Ada kembali di sana Anton Enjoy Trio. Iya. Sedang menonton bersama. Luar biasa. Mana requestnya? Juran Toni Hutagalung, malam on bagak. Iya. Mauliate. Isar Sitorus, mantap. Eli Siagian, mantap ito. Josman Situmorang, mantap bah. Inna. Mauliate untuk Josman Situmorang. Tigor Saragi Sidabutar sedang menonton bersama kita juga. Tigor Saragi Sidabutar. Iya, ada juga anakku di sana, Wendy Simanullang sedang menonton. Iya, dianiaya hatta he. Naung di kuburan, naung di kuburan. Oh, Sitamiang. Sitamiang, iya, Sitamiang menyapa. Samosir Sidari sudah mengirimkan kita 55 bintang. Iya, terima kasih, Dere. Molo on hasil ni na sian ma aha i mon. Anggo i toho ma i. Barelang i mon. Barelang ya. Pantai ya, jok pantai. Asing dope pantai Mirota, pinta pantai-pantai. Ya. Oh, bule-bule imana ti. I do. Wah, mauliate Tuhan, rezeki itu akan datang pada waktunya. Imana ma bintang na nuaeng. Iya. Turun sian langit. Mudah-mudahan, amin, amin ya. Kita berdoa juga tetap rezekinya lancar ya, biar bisa. Oh, Wendy Simanullang setengah ang hadir. Sitamiang. Sitamiang. Oh. Setengah ang. Berarti Sitamiang. Sitamiang ya. Iya. Ndang pola sude be imana ti setengah. Miana Nainggolan sedang menyimak ya. Iya. Rita Putri Situmorang, jempolna sangat besar. Mauliate ito, Rita Putri. Rita Putri Situmorang, abagu inna. Abagu inna. Kembali Wendy Simanullang, Sitamiang hadir. Bang Kumis Naibaho, mantap le. Iya, terima kasih. Isi do mulaina. Hami ma i. Ndang boi marlae tu hami, jadi do. Oh, dongan tubu na te. Berita na dua do tong. Olo. Dongan tubu na i mando bah. Era Gandhi, mantap Mata Mual Trio. Semoga sukses selalu. Amin, amin. Manro Simbolon, lae inna. Jempol lae inna. Kembali di istri saya di sana, sekali Mauli memberikan kita bunga ya. Rita Putri Situmorang. Itu dia. Au dia laho. Iya, ari sana Marsolina Pasaribu ya, Perawang hadir. Iya, terima kasih buat Perawang ya. Pimpro, rekan pro, layar kami hilang. Ya, layar. Resmi Wati Simatupang, mantap, Mata Mual Trio. Eli Siagian, Samosir Sidari, Marsaulina Pasaribu, Perawang hadir, sekali lagi kembali. Perawang. Ajak parsitamiang i manonton anakku Wendy Simanullang. I do tong. Iya. Lai gulto pe. Ya, aduh, Pak, baen mangajak ya. Kecapi Maut, horas. Horas. Rospita Lumban Tobing. Oh, manonton do itongku na. Baen jolo lagunta ito, Tingki Sikola Hita. Na dia do tahe ito i, ndang huingot be. Au ma bah. Apalagi botok, baik, buat teman-teman kami yang sudah menonton kami pada malam hari ini, tolong dibagikan, di-share. Dan yang belum mengklik ikuti, segera ikuti tombol ikuti. Ringankan jarinya untuk mengklik. Ya, masih panjang lagi perjalanan kami untuk ikuti, tapi masih sedikit lagi lah. Masih 3.000 sekian lagi ya. Sekitar 3.000 sekian lagi. Yang kami capai harus 10.000. 10.000. Baru kami live-live beginian ada untungnya gitu ya. Iya. Memang untungnya kita bisa bertutur kata, bisa saling menyapa, bisa bersuo, tapi bisa kita menghasilkan rupe lah ya, sedikit-sedikit. Ya. Molo nga 10.000, on masih mencapai 6.000 lebih. Ya, 6.000 lebih. Ya, kami mohon teman-teman, buat teman-teman kita juga diarahkan teman-teman kita supaya mengikuti ya. Mengklik tombol ikuti. Ikuti. Ada sebenarnya na mora sebenarnya. Gampang caranya, buka rekan FB Rekan Solusi Batam. Ada di sebelah kiri. Kanan. Kanan. Iya, iya. Ada titik tiga, klik aja di sana. Iya. Nanti diarahkan ke sana. Ikuti. Kalau sudah mengikuti, langsung nggak ada lagi ikuti itu. Iya. Itu. Sudah hilang dia. Iya, berarti sudah mengikuti. Tapi kalau belum mengikuti, ada di sana tombol ikuti. Klik aja ikutinya. Oke. Iya, kira-kira begitu ya. Iya, seperti tadi informasi kami, turpuk Tobing, turpuk ciptaan Mister Tobing maksudnya ya. Lagu dari pangoluan dari Mister Tobing. Lagu terbaru dari Mata Mual Trio ya. Bisa dicek di Mata Mual Trio YouTube. YouTube. Sudah ada di YouTube kami itu, album kami terbaru ya. Mudah-mudahan itokku Restia Pinsor bisa terhibur sana dengan turpuk parngoluan atau turpuk sian Tuhan, ciptaan dari langsung sahabat kami ada di sini, Mister Tobing, ya. Bisa berkenan ya, itokku, ya, lagunya. Memang lagu ini sangat menyentuh memang untuk kehidupan pribadi. Baik. Ya. Kembali di sana sebelum, ya. Bang, aku rakian on. Bulak-bulak. Agia daftar tangan. Sigalingging ma uli sana, bah, mago inna. Iya. Habis barita ni kamera. Iya. Iya, dong, ai ganti besok. Torlang atok ide. Wilson Parlindungan Simarani, mantap. Baen ma jo laguna marutur. Mangkutur, iya. Horas ma tutu, Bang, Mata Mual Trio, iya. Miana Nainggolan. Ai baen jo ito request i, nunga gabe gantung au. Ganjang nai to, ganjang nai. Dua, tolu nai ti. Baru tusi. Godang. Sabar itokku, sabar. Godang nai. So tung mangangkat on, alana memang. I do. Unik do Mata Mual Trio. Boru Sitohang. Pernahkah kau dengarkan burung-burung bernyanyi? Bisa. I do maksudna. Oh. Hospital Lumban Tobing. Ya, tapi mohon maaf untuk lagu pop Indonesia. Pop Indonesia. Bukannya nggak bisa kami nyanyikan ya, tapi nanti kami kena spam ya. Iya, sementara ini kami untuk di sesi ini aja. Iya. Bintang ganda ini ya. Untuk bintang gandanya aja, untuk kalau di live-live biasa kami, di pesta bisa kami hajar semua. Kalau nanti di bulan April mungkin sudah bisa semua. Barat apa segala macam sudah bisa. Eli Siagian, unang diajak di tamiang i to, inna. Dodok pola jalan. Surat dungo halak ya. Angka na tinggal di sandok tong maksudna, angka na mangolu do da. Angka na mate i ndang terajak i. Ndang tarbereng hita annon i. Ada si bedelan dia te. Ya, baik, kembali sama Saudari, pernah burung kakatua malo do marende? Sama Saudari. Pernah. Burung kakatua malo do marende, inna. Olo. Sigalingging ma uli Sirisari sana. Mumpung lagi nonton, yuk klik ikuti Batam ya, Amang Inang. Rekam Solusi Batam. Rekam Solusi Batam do hasian. Iya, iya. Unang salah-salah annon. Iya. Kembali. Oh, ada satu kampung kami, satu kampungku Sigambir-gambir. Suanto Lubis sedang menonton di Kutacane ya. Dari Kutacane ya. Oh, iya, pas Sigambir-gambir do, na leng i Kutacane marhasohotan. Luar biasa. Atau ke udah, Bang? Toke te. I do. Salak go mana? Kutacane. Toke salak. Di Kutacane salak, Indo. Nah, isi pun di te. Iya, Aha do Kutacane adong te. Oh ya, kembali dikembalikan itomuna, istri saya di sana, Sigalingging ma uli. Mumpung lagi nonton, yuk klik tombol ikuti di Rekan Solusi Batam ya, Amang Inang, i do pasian, pasian, pasian. Baru pe pasat tong. Juara Tomsen Sihotang. Baen hamu ma jolo lagu i. Iya, siap, Bang. Siap, ini mau kita Daniel Samosir request lagu Ingkon Jesus do Donganku. Ari Minggu ma i da. Ari Minggu do lagu rohana. Rinto Siahaan. Lagu rohana ma jo. Molo adong dope waktu request Mama ma jo Mata Mual Trio. Bahasa Indonesia dei kan? Bahasa Indonesia do. Mama, ndang boi bah. Mama, agi tahe, mana baru lawi do ompung boru i te, agi tahe tulak i te. Baru non i te. Lagu bahasa Batak ma tabaen. Adong lagu bahasa Batak i Mama? I do adong. I do. Inna. Oh, boi ma non i ganti ake tulak i. Betulan sian bintang ganda on ndang boi bahasa Indonesia. Oh, na si pam. Jadi tu na Batak nga pe non dibaen hami tulang ate. Iya. Ya, so pastilah ditunggu tulangku ya. Iya. Desti Pinsar sana mengirimkan 100 bintang. Mauliate to. Endemon nama langsung nuaeng on. Songon pinta-pintana mengirimkan 100 bintang. I do maksudna. Luar biasa i toko bah. Desti Pinsar. Langsung ma, endemon nama na adong ngoni request masuk aha ni. Komen so turak so ijahat non ni. Langsung ma da, ito. Turpuk parngoluan ciptaan dari Mister Tobing. Imran Tobing. Imran Tobing. Dapatkan, bisa ditonton di YouTube. YouTube kami. Mata Mual Trio. Turpuk parngoluan. Unang sai marsak ho inang, laho mamingkiri parngoluon on. Naung turpuk do i sude dibahen Tuhan. Mauliate ma tadok tu Tuhan i. Ba sai ma arsak ni roha. pasupasu ni Tuhan i naung tajalo. Dohot sudena angka las ni roha i. Tinggalhon ma angka na lungun, dalani ma tu jolo ni ari. Tiop dainang gomos tanganki, asa sai rap hita tu joloan on. Eker suping ni mapan mangalusi pangelaela. Ai ahu do dohot dainang mandalani parngoluon on. Eker supingmi ma baen inang, mangalusi sude pangelaela. Unang patuduhon na adong dok di roha. Tahamauliatehon ma tu Tuhanta sude angka pasupasu naung tajalo. Amin, ito Destia Pinsor. Amin inna. Pasae ma arsak ni roha. Patudu ma sude tu loloan on. Pasupasu ni Tuhan i naung tajalo. Dohot sudena angka las ni roha i. Tinggalhon ma angka na lungun, dalani ma tu jolo ni ari. Tiop dainang gomos tanganki, asa sai rap hita tu joloan on. Eker suping ni mapan mangalusi pangelaela. Ai ahu do dohot dainang mandalani parngoluon on. Eker suping ni mapan mangalusi pangelaela. Ai ahu do dohot dainang mandalani parngoluon on. Mandalani parngoluon on. Ahu do dohot dainang, ndang adong na lain ya. Iya. Jadi apapun itu, kira-kira begitulah ya. Dibalas dengan eker suping ya. Seperti itu ya, Ito Destia Pinsor. Terima kasih untuk bintangnya, Itokku. Iya. Moga jadi berkat untuk Mata Mual Trio. Iya, lagu ini diciptakan sendiri oleh saudara kami, iya, Mister Imran Tobing, ya. Imran Tobing, ya. Suaminya Destia Pinsor, ya. Ya, biar publik bisa mengetahui gitu juga, ya. Iya, untuk Mister Pink, Persidangdut annon baen lang inna. Persidangdut. Ah, iya do. Wih. Iya. Samosir Sidari, nga moru be hubege i suara ni Mata Mual Trio na mangrekan pro. Asa dilean jo tuak tu Mata Mual Trio. Asa pir torus suara inna. Iya, baik, Sigalingging Mauli, mantap inna. Mauliate, mauliate. Destia Pinsor, amin itokku. Suherman Silaen, Lubuk Pakam hadir, sukses selalu Mata Mual Trio. Terima kasih buat Willy Chandra Sigiro, request lagu ya, Sukke Siampudan. sungkun-sungkun ni siampudan ya, dicatatkan ya. Iya, kembali kami beritahukan untuk yang memberikan bintang, kami ucapkan banyak terima kasih. Moga berkatnya melimpah, tentunya sehat selalu ya. Bentuk apresiasi untuk Mata Mual Trio dari Rekan Pro. Mudah-mudahan Tuhan memberkati kita semua, selalu sehat dalam pekerjaan juga ya. Iya, ada Tobing Sarura dari sana mengirimkan 200 bintang ya. 200 bintang juga? Iya. Dari? Iya. Joy Tobing ya? Tobing. 224 bintang. Mauliate untuk anak kami Joy Tobing. Kembali Rita Putri Situmorang, mantap Mata Mual Trio. Mauliate Rita Putri. Lihat selengnya, lihat selengkapnya. Wah, songon i. Kami senang inna. Kami senang. Mantap Mata Mual Trio, selalu kompak ya itongku. Kami senang inna. Iya. Iya ito. Las roha ni halak i ate. Ada Eli Siagian ya memberikan kita love. Joy Tobing sudah mengirimkan 224 bintang. Bintang ya. Mauliate untuk Joy Tobing ya. Sigalingging ma uli istri saya di sana, tangiangkon ma tante hasian inna tu si Rita Putri Situmorang. Oh. Tantena do tong i, tantena. Tantena do si Rita Putri ate. Iya, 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 iya. Fing inna, yes. Juara Tomsen Sihotang. Semoga makin sukses Mata Mual Trio, makin populer lagu-lagu Batak. Amin. Mauliate, amin. Ada anakku di sana, Amister Manullang di Bukit Indah sedang menonton bersama kita ya. Ada juga Destia Pinsor, amin. Mantap Mata Mual Trio, selalu kompak ya ito inna. Rita Putri Situmorang, olo hasian, kita sehat ya dimanapun berada inna di ito, Rita Putri Situmorang. Kembali ke Cabi Maut memberikan kita bunga setangkai ya. Bunga setangkai. Ada Nyonya Tobing Megawati Silaban, mantap Mata Mual Trio, sukses terus. Iya. Iya, terima kasih kakak. Ada kembali di sana ke Cabi Maut sudah memberikan kita bunga setangkai, bunga ros ya. Bunga ros yang sangat indah ya. Baik. Mai Lucianti mengirimkan 200 bintang ya. Lucianti. Iya. Mai Lucianti, mauliate boru, sukses dalam pekerjaan boru ya. Moga jadi berkat untuk bintangnya. Terima kasih. Sebelum tu Baringin Sapatola, boha, tabaen ma jo sahali laguna i. Na slow, manang na langsung ma margoyang hita? Na goyang ma tong. Margoyang ma. Ai dos ni rohanta do da bah. Nangkaning nga janji hita, kita goyang ya, jangan yang sedih-sedih terus. Iya. Ah, si mangandung hita tong. Sonari da bah, terlalu aha do da bah, tergantung tu request. I do memang, alai ta set memang. Baringin Sapatola versi uning-uningan ya, langsung kita coba ya. Dari siapa tadi itu? Dari Nortaida Cinese Siahaan, Baringin Sapatola. Iya, pados hamu jo, nga dos. Nga dos be, nga dos. Molo pinggol perasaanku, Bos. Ya, semoga terhibur dengan uning-uningannya. Kami akan membawakan Baringin Sapatola dengan versi uning-uningan sesuai dengan request dari Nortaida Cinese Siahaan. Semoga terhibur ya, teman-teman. Itulah tadi versi uning-uningan permintaan dari ito kami Nortaida Siahaan. Semoga terhibur ya ito. Nyonya Tobing Megawati Silaban. Mantap, Mata Mual terus, Mata Mual Trio sukses terus ya. Iya, terima kasih, Kak. Ada Iwan Bowo Tumanggor. Kecapi Maut selalu di depan. Iya, ti. Betul. Tukang balap ini. Ada kembali amangboru kami di sana, Ping Gultom ya, Itor Hutur ma. Iya. Langsung kita hutur terus, kita harus bergembira ya. Hurup ini do memang alai hutur na me. Hutur na. Nang hurup. Asal awa hai. Tahutur jo dongan, asa unang mondok ondok. Iya. Sudah dihutur ya, Tante. Tante. Weh, itu ti. Sudah. Tante Inat memang inang simatua do. Arta Ronda. Seruling nai mantap amang. Yes. Mauliate. Rita Putri Situmorang 10 untuk Regu A. Mauliate. Sigalingging mauli istri saya dengan joget, joget. Ya, Nortaida Siahaan ndang hubagian suara ni hasapi. Wahai. Tu dia lah main pron nai. Ai balu horuk ki. Apa i piltik imana do nian? Piltik go nian. Alai mentor rame. Rita Putri Situmorang, jongjong hamu saudaraku, embason ninna. Iya, Arta Ronda, mantap, iya. Kembali istri saya di sana, Sigalingging mauli. Rock and roll uning-uningan. Rock and roll uning-uningan. Ndang rock dah. Iya. Dok do roll nai. Anu gabe rock kopi satonga tiang non. Iya. Kembali Ping sudah pemandu sorak ya. Rita Putri Situmorang berenang sambil turun hujan ya. Simanjuntak par aek na las. Lalas. Hurang habege ia suara ni hasapi lang. Ima da. Setel jo muse. Oh iya. Iya do tutu. Mentor, perhatikan kecapinya ya, mentor, sudah dikomplit kita. Martimus bah. Di hana do Martimus itu? Mauliate Mata Mual Trio. Same-same. Terima kasih, Tok. Amin, amin, amin. Ani Tina Dede, Pakrehan Sinari Trio, yuhu. Uda, biar kelepek-kelepek si Wiwin. Oh, itu deh. Aduh, maksudnya dekot si Ham. Oh, majaha masih. Ini na tarsurat on ma ho jahat. Jahat. Ndang na tu sabon. Oke, baik, Rehan Sinari Trio sedang menonton kembali. Ping, di ho bah. Di ho bah keren. Di ho bah, iya. Bahasa Simalungun do na te. Iya. Tondong ni tondong ma tong kalahon. Tondong ni tondong ate. Oh, iya, te. Iya dah. Tondong ni tondong, iya. Musik kesayangan Anda, Gode Good. Iya, Gode Good, ya. Samosir Sidari memang luar biasa do personil Mata Mual Trio bah. Iya, te. Personil serba bisa, Mister Kecapi, Sitio Hasapi. Dohot Tagading. Sitio Suling, oh, Mister Tobing, Sitio Suling dohot keyboard. Mister Manullang, Sitio keyboard dohot suling. Suling, mantap, luar biasa talenta i, iya. Mauliate ma Tuhan, adong talenta i te, asa boi hita berbagi kan. Iya, Tuhan do sude na umbotosa i. Pangeran Ipan Sitohang, tidak kedengaran kecapinya. Oh. Perhatikan mentor kami, rekan pro. Sigalingging mauli. Iyalah. Ala adong mandok, memang luar biasa do personil Mata Mual Trio bah. Iyalah. Iyalah, inna si Sidari. Samosir Sidari. Torro ito ma mandokkon. Ah, iya, iyalah. Akhirnya kan. Ada di sana nantulangku, Ompu Raymond Purba di Sigambir-gambir, bah. Sigambir-gambir. Dungo dope hamu, nantulang. Dungo dope tong. Ompu Raymond Purba. Horas, nantulang, Sigambir-gambir. Luar biasa. Iya, luar biasa do par Sigambir-gambir. Alani hita do nuaeng. Alani hita ma tong, bah. Aturan nang bodo mi kan? Udah dah. Adong di san si Hisar. Si Sihar. Sihar Sihite do da, dang. Ala adong di huta nami margora tong. Sihar. Hisar. Alai marga Manalu do on, marga Sihite do on. Sihite do tong. Gas full ninna imana, di hana do gas on, siap bereku, siap bereku. Kita gas terus. Molo sangan non, ingkon di kobunmu nama hita mangan lang jengkol. I do tong. Nga godang isi da jengkol. Boi halak on panen jengkol. Panen jengkol. Hape ndang adong jengkolna. Sedih lauk na jengkol on. Ndang, i pinggir dalan i tong godang marboras kan. Ala kobun na alai gabe imana mambuat i. Alai pangido ate, so tung gabe aha ate lili hita. Tu ise paidonna. Tu nampunasa. Oh, iya tong. Gode Good, musik kesayangan Anda ya. Nyonya Tobing Megawati Silaban. Jago suara seruling na i amang. Iya, pastilah. Iyalah. Namanya juga seruling maut, seruling Tobing. Iya. Nortaida Siahaan Cinese, Martimus i toke buruk nai. Unang jo. Molo Martimus ma tutung do da, sega nong ito. Terbakar nong. Terbakar nong ito da. Sigalingging mauli kembali. Goyang ito, ito kami na lucuan. Rock. Kembali istri konser cinta di sana. Sigalingging mauli Mata Mual Trio serba bisa dan bertalenta, tetap semangat dan rendah hati. Keren juga mentor rekan pro. Iya, so pasti toh. Ini berkat rekan pro semua ini. Iya. Kalau tidak ada Fidel Manihuruk, tak bisa kami seperti ini. Maksudna, asa tung i parrohon, oh, i do. Hasapi i do maksudna. Oh, nomor boi mana nuaeng. Ndang harus suara ni hasapi na. Holan hami na tu, holan hita na tolu tung i dukung dongan kan hape. Tanpa mentorta Fidel Manihuruk kan. Ingkon tong do habegean hasapi i do maksudna. Oh. I do samar sisidari sambil manembak saotik gitu. Ritabuntir Situmorang, leleng dope urutan ni lagu hita on, inna, ndang be, ndang be. Ndang be. Iya. Ping kembali ya. Ping menunggu. Inna. Sihir site unang paboa-boa bang, inna. Paboa-boa on do angka nasib ni jongan da. I do da. Tubu tu portibi on jengkol i, ndang hamu manua na, leboi hamu mandapot parbuena. Bagi-bagi lah bere, ah, jengkolnya, ah. Pak Andi Sihombing request jo amang Sinangkar Tullo. Oh. Langsung kita goyang nanti ya. Bersama uning-uningannya juga. Sinangkar Tullo ya. Untuk bereku Sarsite, baen jo kolaborasi Batak Jawa, Saukuto. Saukuto do tahe, na. Saukuto. Ora sekali lah. I do maksud ni berekon nai. Ya, tabaen saotik ate. Tabaen saotik, baen saotik. Ini khusus ini memang spesial untuk bereku ini sebagai pencipta nama kami Mata Mual Trio tidak terlepas dari bereku ini. Alai ndang full band on nami da. Saotik ma ate. Saotik pe. Spesial untuk bereku ya, kita goyang sedikit ya dengan irama Jawanya sedikit. Luar biasa berekon. Molo ndang adong bereku so na bagak hami lapangan molo show ya. Ya, salah satu showman terbaik di Pulau Batam ya, bereku Mister Sihar Sihite. Mudah-mudahan sehat selalu juga pengusaha babi yang sangat besar di Pulau Batam ya. Iya, aduh, wah. Itu maksud bisa ada B2. I do dohonon mantong. Bahasa do nomor. Ndang ia ro, wah. Dokkon muse, jangan, ya. Sudia ma hita langsung. Langsung aja toh kita. Tu ayat sada itu. Apa sabaris, pertama sabaris. Digoyang ma, bre, digoyang. Saukuto, uwes tak liwati. Sawati tatakoni. Nangin kabe podo ra ngerteni. Lungamu mengendi. Pirang taon anggo hungoloki. Seprene durung biso nemoni. Saotik i ma ate. Ate, bereku so da ba, so da gabe manghibur annon na asing. Manghibur annon na asing da. Godang nga do na marbullak-bullak. Iya. Ya, sehat ma bereku selalu di usahanya juga, nanti kita bertemu lagi di pesta lagi ya. Baen, bersama Mata Mual Trio. Inna baen Bang Seukuto i asa husetting hamu next event Oke Bos, iya. Anggo ndang ibaen ndang setting. Next event Oke Bos. Oke, oke, oke. Pos do roha di ho. Alana mambaen goar nami on pe Mata Mual Trio ho do da ba. Iya. Iya. Ndang huboto manang sian dia dapotmu goar ni. Goar i da. Goar i. Alai sahat tu sonari tetap bertahan Mata Mual Trio. Mauliate bere untuk namanya yang sangat bagus ya, Mata Mual Trio ya. Ada Paleri di sana, Paleri. Kembali istri saya, sana sekali mauli, Sergio Bos inna tu Sihite. I do? I do. Sondaria Sitanggang Upar. Mantap inna Pak Andi Sihombing, terima kasih amang parjolo. Sihar Sihite, matur nuhun, terima kasih. Mata Mual tiada duanya, the best multi talent. Matur nuhun kesuhun, mauliate godang, sise, sise. Sise. Rekan Solusi Batam, au andigan lae inna maksudna, laeta Simanihuruk. Au andigan lae inna. Oh, i do. Tu Sihite maksudna. Olo. Bernard Sipahutar. Sintua do tahe on ate. I do da. Sintua di. I do, sedang menonton bersama kita ya. Gode Good juga sudah berjoget-joget. Pak Andi Sihombing, salam kenal dari Medan, Amang. Angka marga do tahe ala Amang. Iya, secara tertulis di layar yang berurutan. Berjalan-jalan itu pertama dari Mister Tobing, ya, dari saya sendiri dan Mister Panca Simaremare, ya, mauliate perkenalan lagi ya. Iya, baen Bang Seukuto asa husetting hamu next event. Oke, Bos. Sihar Sihite. Ndang mampu au laengku. Hahaha. Di atas kelas sudo hamu laengku inna tu laeta Simanihuruk. I do te. Ijawab langsung ate. Sipata Hisar do yo, sipata Sihar. Ayo, on ma. Sipata di toru ba yo. Baik, tu dia hita muse nangkaning. Request berikut nangkaning ni Rita Putri. Nga jenek bitu mana kan? Ndang jenek bitu i. Tu dia. Sada nai. Dewi Sulastina, Burju ni Dainang dope. Burju ni Dainang ate. Oke. Habis on, habis Burju ni Dainang berarti untuk tu Rita Putri nama noda. Ditunggu sisi urutan ya tokku ya. Alana so gabe mangalompa annon i do, unik ni Mata Mual Trio on. Icatati Mister Manullang do sude ni, jadi ndang adong na terlewat tu ni. Molo tung so boi pe sesen dua jom on, sesen berikutnya akan kami bawakan ya. Seperti itu perjanjiannya. Iya, ada di sana Maruap Sianturi ya. Parende i tahe. Parende i? Iya. Aha i, parlawak i. Labas Laok Batak Spesial i. Sian Batam Oke do tongon, alai nga sintua nunga i imana. Sintua imana i? Iya, Maruap Sianturi, horas ma di sintua i. Suherman Silaen, masih live, no request. Masih live, no request. Nah, huantusi artina on. Juara Tomsen Sihotang mantap do parkibot na i be, inna. Boha i? Mauliate. Boha i, Abang? Mauliate ma mantong. Mauliate, Abang, alai nang patimbo hu angkat da, molo beda buat cintian. Boleh lihat pujian na halus. Mauliate tetap buat kon, mauliate. Kembali setia sanak Sigalingging Mauli, huturlah, guys. Iya. Kembali Sigalingging Mauli sanak, nga leleng i amang, inna muse. Ada kembali abang saya di sana, Mulia Dolok Seribu, sedang menonton bersama kita. Baik, spesial permintaan dari Dewi Sulastina dengan Burju ni Dainang. Oke, langsung kita bawakan sebelum ke Rita Putri nanti ya. Habis ini ya, itokku ya. Iya, ndang pola godang be manjaha i, komi langsung ma on, alana waktu nga menipis mulai. Iya. Kita bariskan semua, semoga mengantar tidur kita yang enak malam ini, beristirahat di pagi hari, jadi bisa segar kembali untuk bekerja ya. Las ni ari, holan humongkop gellengmi. Asa boi taruli laho manong ari na naeng ro. Mauliate ma inang, mauliate ma amang, di sude pambahenanmi. Anggiat ma marparbue i. Mauliate ma inang, mauliate ma amang, toho ma ho pandaure di ngolu ni sude na gelleng. Mauliate ma inang, toho ma ho panuturi dohot pandaure di sude gellengmon. Ditaon ho do udan las ni ari, holan humongkop gellengmi. Asa boi taruli laho manong ari na naeng ro. Mauliate ma inang, mauliate ma amang, di sude pambahenanmi. Anggiat ma marparbue i. Mauliate ma inang. Mauliate ma amang. Toho ma ho pandaune di ngolu ni sudena gellengmu. Toho ma ho pandaune di ngolu ni sudena gellengmu. Oke, baik. Sesuai dengan urutannya tadi, apa baca sedikit baru ada ping di sana ya. Iya. Pette ditarik laguku rap tu Tiga Raya. Baen kopi ma jo. Asa tabo hubege suara ni Mata Mual Trio. Dua nai annon baru lagu kinar. Sanga dope, sanga dope baen kopi nai. Iya. Hasian Site Pandiraja SP ya, mantap. Salam kenal dari Dolok Sanggul. Ya, terima kasih buat teman dari Dolok Sanggul ya. Rita Putri Situmorang, leleng ma hamu na markombur inna. Ndang na markombur da ito, na manjaha komen do da. Iya, sigeleng moli di sana. Hai Inang Kristina Siagian. Iya, langsung dijawab. Hai juga Nang, i do tong. Ya, ada sana ma Lucianti ya. Nyentuh banget lagunya. Tambah bintang untuk Mata Mual Trio karena selalu bawain lagu yang bagus-bagus dan keren. Iya, terima kasih, Bro, ditambah 200 bintang dari Mai Lucianti ya. Terima kasih, Bro. Tertangis. Alani lagu i do. Iya. Alani lagu tangis bahagia, Mai. I do. Dewi Sarastina. Sarastina ya, ma. Makasih yang ya, Bang, udah dinyanyikan lagunya. Nah, iya, terima kasih juga ya. Sigeleng moli lagu kesukaanku, nah. Iya, terima kasih to. Ping gabe taringot tu huta na tua-tua i. Puang inna. Serman Silaen, kurang jelas suara tiganya inna. Oh, i do. Luar biasa, bah. Baik, spesial buat ito kami, Rita Putri Situmorang, Cintaku Cinta Mati. Ya. Gas ma torus. Karena waktu sudah mulai menipis. Menipis, toko tik ma tajaha annon aha i. Komen nai. Iya. Sonang ma uda kutinggal ate. Angka request on. Oke, baik, mudah-mudahan ito kami saya Rita Putri sangat terhibur ya. Molo alani haulion ito, umbaen tarpangan rohami. Las do rohangki mambege i, alai huhut mabiar au ito. Tudos do au songon bunga di ladang, mangerbang di sogot ni ari i. Bodari na i malos do i, madekdek bunga i tu tano i. Unang ma nian alani rupa, umbaen holong roha. mangkaholongi ho ito. Mabiar ahu di pudian ni ari, dung suda hagantengonki ito. Suda holongmi marnida ahu, ndang olo ahu, ndang olo songon i. Hatahon ma saonari, marsumpa nang marjanji, unang marmeam-meam ahu ito. So tung marisuang holong ni rohangki. Mabiar ahu ito, mabiar ahu ito. Molo ahu ito pos ma roha, cintangku cinta mati do tu ho. Anggo cintangku tu ho, cinta mati do da, ito Rita. Sebagai penggemar setia dari Mata Mual Trio, ito kami. Sehat selalu ito di sana ya. Unang ma nian ala ni rupa umbahen holong roham tu ahu. Bereng ma ias ni rohangki mangkaholongi ho ito. Mabiar ahu di pudian ni ari, dung suda hagantengonki ito. Suda holongmi marnida ahu, ndang olo ahu, ndang olo songon i. Hatahon ma saonari, marsumpa nang marjanji, unang marmeam-meam ahu ito. So tung marisuang holong ni rohangki. Mabiar ahu, mabiar ahu ito. Molo ahu ito pos ma roha, cintangku cinta mati do tu ho. Molo ahu ito pos ma roha, cintangku cinta mati do tu ho. Anggo cinta nami Mata Mual Trio tu sude penggemar nami cinta mati do da. Iya, pasti do i. Iya, ada di sana. Suherman Silaban, kurang jelas suara tiganya. Oh, nangkin do i. Robi Lukman Panjaitan ya, mantap ba, burju ni dainang. Salam sukses ma tu Mata Mual Trio. Moga makin jaya, horas sian Toba. Terima kasih banyak ya. Juara Tomsen Sihotang. Iya. Iya. Itokku di sana Justina Sinaga juga sedang menonton bersama kita ya. Siar hite luar biasa bah ina. Robi Lukman Panjaitan, mantap bah burju ni dainang i. Salam sukses ma tu Mata Mual Trio. Amin. Moga makin jaya, horas sian Toba. Juara Tomsen udah tadi ya. Cocok do TTM on gabe pelawak bah. Kompak inna. Mata Mual Trio do maksudna kan? Iya. Kristina Sinaga Siagian. Parumaen do nunga anu. Jadi do. Salah gua. Mantap inna Justina Sinaga, mantap. Iya. Rita Putri Situmorang, Mata Mual Trio. Mantap. Mantap, mauliate. Siap mendengarkan itu, duduk manis sambil minum kopi. Yes. I do ate. Terima kasih, Toko. Sigalingging mauli kembali, istri saya sangat buat saudara-saudara yang belum ikutin Rekan Solusi Batam, yuk, tolong klik ikutin dari sekarang ya, guys. Yes. Nurlina Tohang, Rita Putri Situmorang, Sigalingging Mauli, Rita Putri Situmorang, Destia Pinsor, semuanya kasih jempol dan semangat ya. Mauliate. Sigalingging Mauli kembali di sana istri saya. Mantap. Rita Putri Situmorang, 10 untuk regu A. I do ate. Iya, Sony Alrik ya sedang menonton ya. Yes. Di Marpaung do on. Seruling Maut. Yes. Seruling Maut. Rita Putri Situmorang, mauliate Tongku, nunga endehon hamu. Mauliate, same-same. Same-same. Ya, Mister Pink sedang menunggu ya, sedang minum kopi. Langsung. Sambil minum kopi mana? Ya, itu toh. Kita nyanyikan lagu Tiga Raya. Tiga Raya ya. Iya, sebagai masih dicari kuncinya ya. Untuk kami beritahukan kembali kepada seluruh sahabat kami yang mencintai Mata Mual Trio, kawan-kawannya mungkin yang belum mengikuti, bisalah di-share ke kawan-kawannya di Facebooknya ya, dibagikan biar mengikuti. Kita butuh sedikit lagi ya, Mister Tobing, sedikit lagi dia mungkin di 20% lagi biar mencapai target dari Facebook untuk 10.000 ya. Kami juga minta tolong biar dengan ringan tangan dia meneluk ikutinya itu ya. Seperti itu kira-kira. Dan bentuk apresiasi untuk Mata Mual Trio, kebetulan sesi bulan 3 ini, ini yang terakhir bulan Maret untuk sesi bintang ganda. Kami juga mengucapkan banyak terima kasih yang sudah mengirimkan bintang. Kami berdoa biar sehat-sehat dan lancar di pekerjaan, rezekinya melimpah tentunya ya. Dan bagi yang belum mengirim, ya kita tunggu ya. Kita berdoa juga sehat-sehat biar ada rezekinya. Mungkin ndang na solo mangalean antong. Lepas ndang adong kan. Alai molo adong, bang, nga binerna kan songon bere niba, Samosir sadari kan. Ari aha ma hukirim balangi na be, usahahon ibana. Abe dikirim do jadimu. Ndang toho on, sabar au songon on rohana kan. Laho ibana mangisi pulsa tong. Sebenarnya sek mora nian kan. Adong pulsana 50.000 ibagas. Bah, na 100 bintang, gue 100 bintang kan. Ya, sebagai bentuk apresiasi biar kita tetap bisa menghibur, tetap kita bertutur sapa di live streaming Mata Mual Trio bersama Rekan Pro. Saling berbagi pengalaman juga dalam pekerjaan boleh ya, ditulis di komen. Atau sapa-sapa temannya yang sudah lama tidak ketemu, tidak tahu, kebetulan di live streaming Mata Mual Trio jadi ketemu. Nah, bisa di sana saling menyapa. Horas eda, na isi do hape ho. Seperti itu. Horas leba, na isi do, na di do ho. Songon i memang tong, Mata Mual Trio. Ya, langsung buat Long Wai Gultom. Iya, sambil minum kopi ate. Iya, sambil minum kopi, menunggu lagunya ya. Kita langsung gaskan dengan Tiga Raya. Tiga Raya. Alai so itobis kopina i, so useda. Oke. I dangdut on iregehon da di house tong. Rap ma hita laho tona tu Tiga Raya. Rap ma hita laho tona tu Tiga Raya. Ai sedo rata-rata bulungan botik bahen sayurmu. Ai sedo rata-rata marga da nami do anggo au. Asik, riba. Rap ma hita laho tona tu Tiga Raya. Rap ma hita laho tona tu Tiga Raya. Ai sedo rata-rata bulung gumba bahen sayurmu. Ai sedo hata-hata boru Purba do harosungku. Rap ma hita laho tona tu Tiga Raya. Rap ma hita laho tona tu Tiga Raya. Asik digoyang terus, Asose Kopi. Wuh. Tuson. Anggur di kopi luwak nai ate. Di dangdut remix ko, di house i do. Rap ma hita na boto da tu Tigaraya. Rap ma hita na boto da tu Tigaraya. Ai sian do lata-lata bulung gumba bahen sayurmu. Ai sian do hata-hata boru Purba do harosokku. I do tong boru Purba. Rap ma hita na boto da tu Tigaraya. Rap ma hita na boto da tu Tigaraya. Ulang indohor gumba timba hodong sindohoronta. Ai ulang tonggor rupa parlaho do sitonggoronta. Rap ma hita na boto da tu Tigaraya. Rap ma hita na boto da tu Tigaraya. Sai bona ni logi inda horas sabur-saburan. Sai malobi doding horas-horas hita ganupan. Horas hita ganupan. Hei, ho. Rap ma hita na boto da tu Tigaraya. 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 Boasa songon i ma ate? Iya. Iya, itulah tadi. Iya, sambil disirup, disirup kopi na ate, kopi na so itobis so use kopi. Fokus kopi ABC inna Longwai. I do ate, gaya tabo na ibuangi. Kopi ABC do ate. Samosir Sidari. Bagi coba. Baik merdeka inna Kristina Siagian. Merdeka. Keren, iya. Lanjut. Reta Putri Situmorang. Lok ma habis paket on, pokokna hutur ma torus. I do ate. Mantap itokku. Iya. Mauliate. Iya, seperti tadi kita kembali beritahukan, kebetulan di sesi bintang ganda ya. Kalau ada rezekinya, tetap dikirim sedikit-sedikit rezekinya ya. Dengan mengirimkan bintang bentuk apresiasi untuk kami Mata Mual Trio bersama rekan pro. Tetap kita bisa bersama menghibur di live streaming kita setiap hari Selasa ya. Iya. Baik, ada tadi permintaan lagu dari Ros Maida Hutabarat. Hutabarat. Martangan Pudi, dan nanti lagu terakhir dari kami ada permintaan dari Mai Lusianti, ada Boasa Ingkon Pajumpang. Boasa Ingkon Pajumpang. Iya, ada sekitar dua lagu lagi ya. Dua lagu lagi ya. Baik, lagu Ros Maida Hutabarat dengan permintaan lagu Martangan Pudi kami gaskan. Kita gaskan, langsung ma tabaen, lalu tinggal mau waktu tak. Ya, mohon maaf nanti kalau tidak bisa kami bawakan lagu-lagu requestnya yang lain. Mungkin di live kami hari Selasa atau hari Minggu kita akan bawakan ya. Jangan berkecil hati. Inang, inang na uli lagu, huboto do inang arsak ni rohami tu ahu anakkonmu. Godang do na husari, tuk do nang gogongku, alai ndang tardok ahu parumaenmi inang martangan pudi. Boha, Hatahon dainang tu parumaenmi. On ma singkap maparbar, tubu manang badan, mabiar au inang. Sega sude pahompumon. Unang sai tangis ho inang, angin tubu manganju ma inang tu parumaenmi. Unang mandele ho inang na uli lagu, pamalum ma roham pahompumi mambere. Hundul au sada inang, jongjong au sada inang, inang na uli lagu. Nasibmu ma marparumaen sisongon on inang, manganju ma roha. Boha, boha do bahenonku, ndang na so huhatahon dainang tu parumaenmi. On ma singkap maparbar, tubu manang badan, mabiar au inang. Sega sude pahompumon. Unang sai tangis ho inang, angin tubu manganju ma inang tu parumaenmi. Unang mandele ho inang na uli lagu, pamalum ma roham pahompumi mambere. Hundul au sada inang, jongjong au sada inang, inang na uli lagu. Nasibmu ma marparumaen sisongon on inang, manganju ma roha. Hundul au sada inang, jongjong au sada inang, inang na uli lagu. Nasibmu ma marparumaen sisongon on inang, manganju ma roha. Hanya lagu lah ya. Iya. Baik, kami baca kembali yang sudah masuk, ada juga yang baru masuk ya. Kristina Siagian, keren, lanjut, Rita Putri Situmorang, ya. Kris Sembayak, mantap. Simalungun Batu Aji, yes. Ada juga tadi Samosir Sidari, annon marskater, manonton ma jo. Ada juga ya tanteku di sana ya, Hotli Purba, Parsigambir-gambir, dan sudah menikah dan sudah merantau ke Jawa ya. Merantau ke tanah Jawa ya. Iya, Hotli Purba Parsigambir-gambir. Ada juga di sana Pergaulan Juntaks. Pergaulan Juntaks. Sedang menonton dan mantap. Mata Mual Trio. Mauliate laeku. Makin sukses terus gaspol. Iya. Pergaulan juga tetap digaskan ya. Iya. Biar Juntaks ya. Touring Tuan Ringo. Nice. Iya deh. Nice, manis. Touring. Touring Tuan Ringo. Ah? I do. I do. Touring Tuan Ringo. Kecap ma outgo inna. Pergaulan juntax. Request lagu Mauas Sitorus Sampuran. Ndang sanga be i, Bos. Ya, untuk ini lagu terakhir kami ya. Untuk live streaming berikutnya, Robinson sian Mata Mual Trio on, begeon hamuna. Robehan monoton angka dongan. Baen lajo na mulak di Susi. Hari Minggu, hari Minggu namanya. Tu hari Minggu namanya. Tu hari Minggu. Baik, sebagai lagu terakhir dari kami, permintaan dari Milo sian Tiluban Tobing. Boasa ingkon pajumpang. Hari Minggu tabaen pe sajam-sajam ate. Olo. Sajam untuk rohani, 1 jam untuk rohana ya. Jadi hari Minggu. Ya. Iya, satu buah lagu lagi, lagu terakhir ya. Lagu terakhir. Iya. Yang ono habis nama. Iya. Sama. Nih. Iya. Untuk Untuk boru kami, Luciati ya, Mai Luciati. Untuk rekennya mudah-mudahan bisa terhibur. Terima kasih untuk pengiriman bintangnya ya. Borong i so ada donganki, tading sasada au disi, di lage, lage podomanki tung dao, dao sian au. Rurus tarsongon bulu, rusu gulang tu toru, songon i manang rohangku bereng au ito da hasian. Boasa ingkon pajumpang, hape ingkon marsirang. Boasa ma ho hutanda, ndang tardok sude na hasian. Ndang boi huhalupahon, ndang boi mago sian rohangki, holan ho do di ngolungku, nang pe tung dao ho sian au. Boasa ingkon pajumpang, hape ingkon marsirang. Boasa ma ho hutanda, ndang tardok sude na hasian. Boasa ingkon pajumpang, hape mardokam sude nasiam. Baik, sedikit lagi kami bacakan ya, sebelum kami meninggalkan tempat pertandingan ya. Robinson Siahaan, mantap Mata Mual Trio, on be begeon hamuna, on nangkaning. Rosdiana Silaban, parsigambir-gambir sedang menonton. Mudut be ma hamu bo, mangajar sogot. Iya, Rita Putri Situmorang, mantap Mata Mual Trio, sehat selalu. Salam dari Jakarta, itongku. Iya. Salam juga dari Batam. Ada juga parsigambir-gambir di sana, Tulus Situmorang ya. Mantap. M Situmorang, horas ma, mauliate sian Sumatera Barat. Rinto Siahaan, selamat beristirahat untuk semua. Dortaida Siahaan, selamat malam, Sigalingging, Mauli Istri Sari sana. Bah, Uripung nga tutup, ndang dope hasian, tokin nai. Tadi Horas na burju, salam dari pinggiran Batam, horas. Iya. Robinson Siahaan, on denggan live-mu, sai like-ku, asa binoto ma mutar Trio Mata Mual. Selasa, Selasa. Saya pingin mengikuti like-ku, tabo begeon ma, mauliate, layu sian, sukses terus, sai. Amin. Rita Putri Situmorang juga amin. Baik, dari awal pertengahan hingga akhirnya kami perjumpaan kita. Kami mohon maaf kalau tidak bisa kami baca satu persatu request atau komen yang masuk ke meja redaksi atas keterbatasan kami. Kami mohon maaf. Ada juga request-request lagu yang nggak bisa kami nyanyikan satu persatu. Kami juga mohon maaf, dan untuk minggu ke depan kami akan nyanyikan secara responsoria. Dan sekali lagi kami mengucapkan terima kasih yang sudah mengirimkan bintang. Dan untuk selanjutnya, jangan lupa dan bosan-bosannya mengarahkan teman kita supaya mengikuti channel Rekan Solusi Batam. Dan kami akan live kembali di satu minggu ke depan, ya. Selasa, ya. Baik, dari akhir kata kami mengucapkan horas, horas.